Byenveni, aprezan in ler pour nou topik konversasyon pour ozordi, Lendi le 22 Oktob 2018. E ozordi nou topik konversasyon, nou pou koz avek en zenn garson, dokter ki'n anfet sorti pli byen dan son letid ki'n fer 7 an Cuba, sa i Rahim Lespoir ki zwenn nou ozordi bomaten. Mon a dir bonzour Rahim, byenveni dan progranm. Bonzour Barbara. Mersi bokou pour akeyir mwan dan ou progranm ozordi bomaten. Konman sa va ozordi? Byen, mersi, ou menm? Anform? Yes. Ou pa'n fer night shift ozordi, yer swar, non? Non, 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 pa'n fer ozordi. Kote ou plase, ou ete konmela, Lopital Sesel? Yes, mon aktyelman baze kot Lopital Sesel pour le moman. E mon basically pe rotate dan urology ward avek bann urologist. Pe rotate en pti pe. Yes, yes. OK, apre nou a vin en pti pe vreman lo la. Rahim, dabor, pour bann dimoun ki pe get nou dan lakour, ki pa, mwan pa konn ou vreman, donn nou en pti rezimen lo ou, ou fanmir, kote ou'n etidye, en pti pe brefman lo Rahim Lespoir. Well, Rahim Lespoir i en zenn garson sorti Bel Air. Mon'n toultan reste Bel Air. Me selman i annan bokou dimoun parler ki konfize akoz zot dir, me ou pa reste Anse Boileau, akoz mon annan fanmir ki reste Anse Boileau. Actually, mon manman, Marie-Jeanne Carola, i reste Anse Boileau, well, ti reste Anse Boileau oparavan. Mon'n toultan viv Bel Air, grandi Bel Air, mon papa William Lespoir. Tou dimoun i konn li konman bonnonm ki ti aranz lorloz. Akoz i ti, en serten letan, i ti DJ dan sa metye. Pour aranz lorloz? Yes. Ah bon? Yes. I actually en mekanisyen. That is basically Rahim Lespoir. Mon, Ou annan okenn ser oubyen frer? Non, mon en zanfan tousel, lo kote manman e kote papa toulede. Toulede tousel? Yes, yes. Pa santi ou mank keksoz? Non, kontrer i pli bon koumsa. Ah bon? Ou pa selfish, non? Non, non, non. I pli bon koumsa, i pli bon koumsa. OK, be letan ou'n zenn, kote ou'n fer ou letid, ki mannyer in ete ou bann letan dan primer osi dan segonder? Mon'n actually al lekol primer, lekol Belo. Mon pa ti fer lakres Belo. Mon ti fer lakres sa letan kot lofis Art Council i ete konmela, kot stadium, anvil. Ti actually mon annan lakres la. So, mon ti al lakres la, apre mon ti al kot primer Belo. Apre ki mon'n fini mon letid primer Belo, mon ti al kot Mont Fleuri Segonder. Kot la mon'n pas sa 5 an Mont Fleuri Segonder. And after that, I went to A-level studies. E apre mon al etidye Cuba. Prezan, akoz ou'n deside al dan medsin? Mon konnen i pa fasil vreman medsin, fodre ou vreman doue, e apre annan en gran range, letan nou pe koz medsin, i gran, i vast. Akoz ki ou'n ganny atire par medsin? Well, medsin in toultan dan mwan. Mon'n toultan annan en lanmour anver lopital, parski mon rapel letan mon ti ankor zanfan, sak fwa mon manman i dir mon pe al lopital, i ti en laglwar pour mwan, like, yes, mon pe al lopital. Sirtou letan i dir mwan, akoz ou vreman kontan pour al lopital? Dimoun i malad lopital, what is the fuss about it, konmsi. Mwan menm mon pa'n zanmen konnen akoz. Me selman zis mon santi ki mon kontan sa landrwa, mon kontan sa lanvironnman, mon kontan war bann dimoun pe travay dan sa landrwa. E kekfwa i kapab osi akoz dan mon letan avan, non, avan ler mon ti al study, mon ti en zenn ki ti kontan partisipe, kontan ede, kontan, toultan mon ti la pour donn en koudmen konmsi dan nenport ki keksoz. E vi ki lopital, you actually war sa bann keksoz koumsa. So, perhaps that's the reason why ki mon'n deside pour al dan sa domenn. Konmsi letan ou antre lopital pour ou ti en gran, konmsi ou ti kontan, ou pa santi ou ganny fatige avek sa bann kalite malad? Non, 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 okontrer, mon ti toultan pe founen lo papye, kan mon pa ti konnen dan bann treatment chart ki zot mete. Mon ti toultan pe founen, get lo la, kwa ki mean, e menm demann mon manman ki vedir sa, menm ki li pa ti konnen, me selman still mon ti toultan pe rode konmsi, like, what is it, konmsi. Yes. Be finalman, ki mannyer ou'n deside fer ou swa karyer pour dir, la mon'n ariv post segonder, la mon pou deside al dan medsin? Well, letan mon ti segonder, letan nou ti ariv ler pour nou fer nou bann swa travay, mon ti asize, mon ti deside, mon ti dir, si mon en dimoun ki vreman attracted to sa field, then why not do it? Menm si annan bokou dimoun ki dir difisil, en dimoun ki dir you need to study a lot, e i vreman challenging, kwa. Mon ti zis deside pour dir, ok, let's just take the challenge and see how it goes. E la ou'n deside pour fer medsin. Yes, yes. E apre letan ou deside pour fer medsin, kwa ki vin avek, konmsi eski annan bann letid pli profon ki ou bezwen fer, ki mannyer? Petet en manman ki dan lakour ki pe mazinen li osi pour vin en dokter en zour dan son lavi, letan ou'n fer swa medsin, kwa ki vin avek? Mwan, mon ti a kontan dir bann dimoun ki dan lakour, bann zenn sirtou, ki deside pour pran sa karyer, to go for it. Pa bezwen ekout sa ki dimoun i dir ou about ki se ki difisil, i annan en kantite study, which is true, i vre, ou bezwen etidye en kantite, i vreman challenging, me selman i tou depan lo ou lekor, i tou depan lo ou, i tou depan ou zefor ki ou mete. E si ou annan sa lankourazman, e si ou annan sa devotion towards sa louvraz, then go for it. Kot mon'n etidye, dan sa pei kot mon'n etidye, zot in toultan dir, en dimoun ki practice medicine for money will never become a good doctor. But sa dimoun ki practice medicine akoz i kontan sa louvraz e i anvi fer li, will become a very good doctor. So, sa i mon advice pour zot. E an plis, i annan bann diferan size ki al avek, non? I annan diferan size ki parler, ki fer annan manrmay ki pe etidye pe dir, be mwan, mon anvi vin en dokter, mon pa ni bezwen study geography or history or... Erer. You actually need it. Akoz en dokter ki konn zis medicine, i osi pa en bon dokter. Akoz letan ou en dokter, ou bezwen konn at least en pti pe dan tou keksoz. Sirkonstans lavi, akoz pasyan i vin kot ou avek diferan problenm, pa zis problenm lasante. Parler sa pasyan i pa malad li, me selman i zis anvi ki en dokter i asize i ekout li. E sa i en keksoz ki vreman enportan. So, taking tou bann size o serye, it is very important. E letan ou ariv A levels, of course, la prezan ou ava swazir the subjects ki ou vreman bezwen, ki lamazorite letan, bann manrmay i swazir biology, chemistry and maths, ki sa i sa konbinasyon ki mwan mon ti fer. Ou kapab pran physics, ou kapab pran lezot keksoz, me selman as long ki i directed dan sa field of medicine. Be, letan ou'n fer ou A levels, ki kalite grade ou bezwen, par egzanp, pour kalifye en scholarship pour al etidye medsin? Well, mon pa konn kriter konmela. Dan ou letan, akoz dan mon letan, ou ti bezwen annan 18 points and above, which 18 points dan sa letan, i ti vedir 3 C dan ou A levels, which a C is, I think, 6 points, and from there, i kontinyen ogmante. Yes. E letan ou'n ganny, ou'n kalifye, ou rezilta in vini, ou'n kalifye, ou'n deside, ou ki swazir liniversite ki ou pou ale, oubyen ki mannyer ou'n fini, ou'n finally end up dan liniversite Cuba? Well, se pa ou ki swazir liniversite, sorry, pour ou al etidye. Se NHIDC e NHID ki deside. Letan mon ti ganny sa nouvel pour al Cuba, mon ti en pti pe, like, reluctant, konmsi mon ti like, OK, Cuba, mon pa konn nanryen about sa pei, mon pa ti menm konnen ki bor i sitiye, mon tann nonmen oparavan, me selman mon pa ti konnen. But mon pa regrete, mon actually fer sa desizyon pour al etidye Cuba, yes. Be letan ou ti ale, ou ti tousel oubyen ti annan lezot Seselwa kote ou? Non, actually, letan mon ti al etidye Cuba, letan mon ti, well, sa group ki ti monte dan mon letan, ti annan trwa nou, ti annan kat nou, pardon. Ti annan mwan menm, ti annan Dokter Nelly Marie, Dokter Aisha Barrow, avek Dokter Ingrid Babe. Ti annan nou kat, me selman letan nou ti ariv Cuba, i ti already annan lezot Seselwa dan menm liniversite ki ti'n ale en lannen avan nou, ki ti deza pe etidye dan sa liniversite kot nou ti ale. Sirman, mon mazinen letan ou'n ariv Cuba, i annan bokou keksoz nouvo ki ou'n aprann, dabor langaz, fason viv bann Cubans, kwa sa medsin pour zot. Pour nou konmanse, ou'n sorti Sesel avek ou Angle, ou Franse, avek ou Kreol. Ler ou ariv Cuba, natirelman, petet zis Angle ki pou pase. Ki mannyer, aprezan, ou pe fer sa adaptasyon langaz Espanyol la? Well, letan mon ti al Cuba, parey nou dir, mon pa ti konn nanryen Spanish. Zot koz Spanish, yes, me mon pa ti konn nanryen dan Spanish. Zot etidye dan Spanish osi? Tou keksoz dan Spanish. Partou keksoz kot ou pase, it's actually in Spanish. Tou dimoun pe koz Spanish, lo airport is Spanish. So, premye lenpresyon ki mon ti gannyen, it was like, wow. Eski mon pou kapab aprann Spanish, si tou keksoz i Spanish? E menm parler letan ou pe esey kominik keksoz avek an Angle, i menm difisil akoz they don't really, zot pa domin li ase byen, mon kapab dir. Me selman, i pa ti difisil ditou. Kekfwa mon bann lezot koleg ava differ from sa ki mon pe dir, ava dir non, i ti difisil. Me selman pour mwan, personnelman, i pa ti difisil. Akoz, if you have a very good background dan Franse ek Angle, ou pou kapab fer li, ou pou kapab koze. E ou pe viv dan sa lanvironnman kot zot pe actually koz sa langaz. So, everything ki ou practice li pour en kantite letan, it will actually stick avek ou. So, vi ki ou pe koz langaz toulezour, ou pe tann sanmenm dan ou zorey, ou pe lir sanmenm, then i pou vreman fasil. I vini natirelman. E i actually pran nou, well, nou tou ki ti monte, apepre 3 mwan pour kapab aprann Spanish. Not to be very fluent in Spanish, me selman at least pour konpran e kapab kominike in Spanish. Yes. E apre, letan ou bezwen fer serten lannen aprann zot langaz avan ki ou al dan ou field medsin? Yes, akoz the medical course li menm li zis 6 an. Me selman nou, nou ti pran 7 an, akoz ou bezwen actually fer en lannen langaz. Kot the first 3 months, it's actually basic Spanish. Kot la zot montre ou from A B C D, nimero, bann zour ki mannyer i dir, bann mwan dan lannen ki mannyer i dir, for the first 3 months. Apre sa, ou actually fer en legzanmen kot they actually evaluate you on sa bann keksoz ki montre ou pour sa 3 mwan. E apre ou kontinyen avek sa langaz Spanish, but they include other subjects ki nou'n deza fer Sesel. Parey mon ti pe dir avan, biology, chemistry, maths, physics. Zot actually refer ou fer li, but you actually do it in Spanish. Pa pour se, konmsi, like, ki fer dimoun ava krwar zot pa believe dan sa sistenm ki nou'n fer isi, non. It's just pour kapab better ou Spanish. That's why they do it. Yes. E apre en an, tou zafer ti'n oke an Spanish. Yes, yes. E apre la, letan ou'n fini la, ou al dan en field spesyalize, oubyen ou fer general medicine, mannyer in pase, ou apre ou en an, kot ou'n aprann langaz? Well, ou fer general medicine, kot general medicine meaning ki ou konmans from zero, konmsi ou konmans histology, anatomy, tou sa bann keksoz ki annan pour fer avek sa, anatomy, physiology, kot la i koz basically lo sistenm lekor, ki mannyer i devlope, embryology, tou sa bann keksoz ou fer. Ou fer sa pour 2 an. Apre sa 2 an, ou move on to en lot rotasyon, ki nou apel sa clinicals, kot la ou konmans al dan lopital. E la ou konmans fer bann rotasyon, ou konmans pas dan sak sa bann departman, surgery, cardiology, gynecology, pediatrics, ou kontinyelman, me selman tou le lannen ou actually, or tou le 6 mwan, or depending of dirasyon sa bann course, ou rotate. And yeah, and that's it. Konbyen lannen petet ou kapab dir letid ki ou'n fer pour ou kapab, dizon, ou pe konsilte en pasyan pour ou kapab dir, pour dir, look, ou pe ganny sa oubyen ou annan sentonm sa? Ok. Cuba, there's something diferan avek larestan lemonn. Larestan lemonn, letan ou konmans medsin, sa pa, ou ki mon dir, kot ou al clinicals, se la ki ou kapab ganny akse avek pasyan. Letan ou ariv dan trwazyenm lannen medsin. But in Cuba, since the very first day ki ou konmans medsin, ou konmans ganny kontak avek pasyan. Zot actually attach ou avek en dokter, ou actually al dan bann klinik, kot ou pe, at least, kan ou pe pran tansyon, ou pe pran tanperatir, ou pe fer louvraz ners, mon kapab dir. Alright, so, ou basically pe vwar, ou basically pe ekoute, and you learn on the job. Ok? Apart from son theoretical part, me selman ou still pe learn on the job. E i pa ti pran en gran kantite letan, mon kapab dir apepre mon dezyenm lannen, ki mon ti pe, avan ler mon ti konmans mon clinicals, mon ti'n already kapab pe konmans diagnoz enn de pasyan dan mon lespri. E menm konfirmen ek bann dokter, parey en pasyan i antre, nou egzamin sa pasyan, and kekfwa letan nou anvoy en pasyan fer whatever test, mon kapab menm demann sa dokter, dokter, eski i ganny sa? Dokter i dir, ok, yeah, very good. I ganny sa. Konmsi bann ti keksoz koumsa. Be lefet ki Cuba i very far from Sesel, nou dan en pei tropik, e zot, byen, si zot en lot landrwa, mon pa konnen si vreman zot tropik, eski zot bann maladi i preske menm parey avek Sesel, oubyen zot bann lot kalite konplikasyon lasante? Well, Cuba, zot preske annan preske menm maladi avek Sesel. Par egzanp, nou war bokou dyabet, bokou tansyon. Bokou dyabet, bokou tansyon, bokou bann kanser, bokou bann maladi epidemiolojik, konmsi nou pe koz parey dengue, or chikungunya, or whatever, bann keksoz koumsa. Ou war en kantite. So, savedir pa'n tro en gran dekalaz pour ou, ler ou'n fini, so i fasil pour entegre avek sa kalite lanvironnman Sesel, lo kote lasante. Yes, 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 definitely. Be ou bann koleg otour ou, Seselwa, ki mannyer zot in fer ansanm pandan sa bann letan ki zot pe etidye? Well, Seselwa, nou toultan Seselwa. Nou toultan ini avek kanmarad, ed kanmarad dan tou fason ki nou kapab. It's actually a very good group ki nou ti mont avek. Nou pa'n zanmen eparpiy kanmarad, menm si dan letan kot nou ti pe etidye lwen kanmarad. Akoz it reached in a point in time kot nou ti bezwen divize. Me selman nou toultan an kontak, akoz Cuba is very, very big. Annan dimoun kekfwa i tann non Cuba, i dir, "Ah, en pti zil parey Sesel." I parey Sesel an term kiltir, me selman an term distans, i vreman, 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 vreman lwen. So, without, konmsi, even though konmsi nou ti annan sa distans ant kanmarad, nou toultan keep in touch, nou toultan la, ed kanmarad, donn lankourazman, espesyalman letan nou bann legzanmen, espesyalman pour legzanmen final ki nou ti fer, toultan la, koze. Zisteman, vin en pe lo la, sa legzanmen final, vreman, kwa ki i demande, lefet ki mon aprann ki ou'n sorti best student dan sa liniversite pour ou letan, nou kapab dir, kwa vreman ki annan dan legzanmen, kwa ki ou mete an plis, dizon? Well, se bokou lannen, akoz i kours i 6 an, se bokou lannen study, akoz letan ou konmans medsin, en keksoz ki ou aprann ozordi, ou bezwen aprann li byen pour kapab kontinyen avek. Akoz si ou pa aprann li byen ozordi, demen ou pou kapab rewar en lot ka parey, e i pou, si ou pa konnen, then you are doomed, konmdir koze. So, ou bezwen konmsi pe kontinyen etidye progressively and keep on acquiring new knowledge as you go on. E letan in ariv the last moment of the exam, zis refresh lo tou sa ki ou'n aprann pour sa 6 an, and then apply it into your exam. Savedir sa legzanmen i evalye ou pandan ou 6 an? Yes. Yes. Byen gran legzanmen sa? Yes. It's actually divided into two parts. Kot ou annan ou practical exam and your theoretical exam. Kot practical exam, they just give you nenport ki pasyan randomly. And you have to diagnose the patient, met tretman, bann diferan konsey, akoz they are based on kalite la, medsin Cuba is more or less a preventative medicine konmsi. Zot plis lo prevansyon ki lo tretman. So, ou bezwen rod bann diferan fason e bann diferan metod ou diferan konsey ki ou kapab donn sa pasyan, espesyalman si i annan bann risk factors ki ou bezwen fer pour kapab prevent yourself from getting whatever disease ki kapab gannyen. Nou'n vwar dan zimaz ki ou'n anmennen, ki kantite etidyan ki'n line up pour sa graduation. Yes. Normalman, pour ou konnen ou'n sorti best overall, ki kote i anons ou sa, sa zour dan graduation oubyen before, oubyen ou ganny sa gro sirpriz sa zour? Well, i actually dir ou en pti pe avan. But close to the moment, akoz you actually have to plan for a speech. Ki sa zour mon ti actually deliver a speech dan mon graduation. Mon ti aktyelman ganny sa rezilta avek mon manman, ki mon, I will be the best student, akoz mon manman ti vin Cuba pour mon graduation. Nou ti aktyelman, mon mazin sa zour tre byen, nou ti aktyelman in Havana. Mon ti avek li. E mon telefonn, mon ti ganny kout telefonn sorti kot mon liniversite. E sa madanm ki ti pe koze ti actually the dean of the university. I ti dir mwan koumsa, "You have to prepare a speech." I was like, "I have to prepare a speech?" I dir mwan koumsa, "Yes." Mon dir li, like, "For what reason?" I dir mwan, "Well, you'll be nominated as the best student dan liniversite. So we need you to deliver a speech." And, like, straightforward like that. So, mwan menm mon pa ni ti konnen si pour dir li wi or non, or mersi, or what. E letan mon ti donn sa nouvel, mon, of course, vreman kontan. So, basically, that's how it is. Me lo ki kriter souden ki'n ganny zize ki ou santi ki ou'n sorti best overall? Well, of course, your academic performance throughout the 6 years. So I come back again to sa point kot ou bezwen kontinyelman, akoz they have a, zot annan en sistenm, zot apel sa index, kot zot actually accumulate tou bann kantite pwen ki ou gannyen tou le lannen, and they sum that up, and at the end of the 6 years, zot donn ou en kantite pwen. So, of course, lo sa index, e osi ou bann aktivite dan lekol, partisip dan bann diferan aktivite ki lekol i organize, espesyalman dan bann letan kot ou bezwen montre ou kiltir, kot sa mon ti toultan partisip ladan, e toultan fer paviyon Sesel flote. Basically that, basically sa. Yes. Be, Rahim, pour dizon en etidyan dan lakour ki pe mazin, parey mon pe dir, fer son swa karyer medsin, arivan Cuba, byensir, ou'n pas atraver dabor langaz, airport, konmsi koze ou antre, zot, be la, ki zafer pe pase la? E letan ou'n antre dan sa liniversite li menm, konmsi donn nou en lide ki mannyer i ete sa liniversite kot ou'n ale, ki mannyer i ti apele osi? OK, sa liniversite ki mon ti al etidye ladan ti apel Escuela Latinoamericana de Medicina. An Angle, Escuela Latinoamericana de Medicina. American School of Latin Medicine. Yes, basically, so translation. Letan mon ti ariv laba, i ti en liniversite ki ti konpri diferan nasyonalite, from Russia to America. Zot osi, zot vin dan bann liniversite Cuba? Tou dimoun dan tou pei, kat kwen lemonn. I ti annan etidyan dan kat kwen lemonn dan sa liniversite. I ti aktyelman en liniversite ki ti ganny formen an 1999 by... Sa ve dir kwa, ase nouvo? Yes, by Fidel Castro. I ti aktyelman fer sa liniversite pour ed the Caribbean and the Latin American apre ki zot ti soufer en gro siklonn ki ti pas dan zot rezyon. So, son aim se ti pour form bann profesyonnel dan lasante ki pou kapab ede, al ed zot pei. So, bann premye group manrmay ki ti vin dan sa liniversite, se ti bann Nicaraguans, Mexicans, bann nasyonalite koumsa ki ti vin dan sa pei. So, kekfwa pour bann dimoun ki dan lakour, kekfwa, ki sa garson pe koz la. To give it a brief idea, i ti parey NYS lontan. Right? Kot ou ti annan bann diferan departman dan diferan domenn lasante, e manrmay ti reste lo campus, nou osi nou ti reste lo campus. E campus ti comprise of laklas, laboratwar, mortuary, klinik, landrwa kot ou pou al manze, everything was on campus. Konmsi an menm tan ki ti liniversite, ti osi en klinik, ou kapab dir? Yes, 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 yes. En klinik oubyen lopital kot dimoun? Klinik. Nou ti napa lopital, nou ti annan en pti klinik dan menm landrwa. So, basically, that's how the setup was of sa liniversite. E zot in adapte avek sa kalite lavi fasilman? Well, of course, o konmansman, i ti en pti pe difisil. Akoz ou pe viv avek dimoun ki annan diferan kiltir ki ou, diferan fason. Me selman, the good thing is ki nou tou nou adults, nou kapab dir, e nou tou nou ti konpran pour kapab adapte avek fason sakenn. So, menm mwan, dan mon cubicle, dan mon landrwa kot mon ti pe reste, mon kapab dir, ti annan manrmay sorti Grenada, Ghana, Filipino, Guinea-Bissau, Palestinyen, manrmay sorti dan diferan, Eski zot antouzyas dan zot letid, ou bann, dizon, bann koleg, oubyen annan parey nou dir ki vin zis manman in peye, papa in peye, mon annan larzan, so mon vini, oubyen zot vin for the sake of en misyon? Actually, the aim of the school, se ki bann manrmay ki less fortunate ki vin etidye dan sa liniversite. So, zot donn scholarship bann pei ki less fortunate osi, ki annan bann etidyan ki pou anvoy laba. So, everybody that actually comes to the school are people ki'n vin etidye medsin because they love medicine. Not because papa i en minis or manman i en dokter, prezan nou peye, nou anvoy ou laba, non. So, you actually come here for a purpose. And they do deliver it. Konpetisyon i vedir entans dan liniversite. And they actually show you konmsi ki I mean business konmsi. Yes, yes. E petet pour bann Cubans zot menm. Nou konnen annan bokou dokter sorti Kiba, Sesel. Some are very good doctors, nou kapab dir. Ki mannyer ou en pti pe zot lenportans oubyen zot motivasyon ver lemonn medsin? Well, Kiben i vreman enthusiastic about medicine for many reasons. Zot aktyelman devoue dan zot louvraz e devoue dan zot letid. Of course, i annan bann ki i pe zis practice medicine for the sake of practice medicine. Me selman lamazorite, they are very into konmsi medicine. E i vreman gou konmsi pour war ki parey dan sak kanton kot ou pase, ou kapab war senk, sis, set, wit, ler 20 dokter, zis dan en pti kanton. So this konmsi i montre ou konmsi, like, zot lentere. Yes, yes, yes. Akoz Cuba, parey mon ti pe dir ou avan, is basically based on a preventative method. So, they have clinics dan tou diferan landrwa. En legzanp, zot annan en klinik, konmsi tou met lo Sesel, non? Nou annan en klinik, fer krwar isi Hermitage, nou annan en lot klinik Mont Fleuri, nou annan en lot klinik Victoria, nou annan en lot klinik Saint Louis, nou annan en lot klinik Belonie, e nou kontinyen monte koumsa dan diferan pti kwen, dan bann pti kanton, nou kapab dir, nou annan en klinik. E sak klinik i ganny run by en dokter avek en nurse. And then sa klinik, i annan en lot gro klinik that is responsible pour tou sa bann pti klinik dan sa bann kanton. And there, konmsi zot annan osi bann lezot dimoun, osi bann lezot dokter ki ganny baze lo la. E apre ou vin lopital. So, avan ler ou al lopital, ou bezwen pas dan lanmen tou sa bann dokter. So, si ou ariv lopital, then that means ki ou ka vreman, vreman, vreman grav. Dakor. Ou kapab ariv lopital. They actually have a very good channel. E mon krwar si isi Sesel nou kapab adopte sa form travay and this way of doing things, en kantite nou bann problenm lasante pou ganny rezoud, pardon, en kantite nou bann problenm lasante pou ganny rezoud before i ariv lopital. E ou pou dir zot bann, ok, bann dokter, bann zofisye lasante, eski zot bann dimoun i annan konfyans dan zot? En kantite, akoz nou konnen Sesel, i annan bokou dimoun i dir, "A, mon napa konfyans ek bann dokter lopital Sesel, bann dokter dan klinik, zot donn poum, zot pa serye." Eski ou war en lanvironnman parey, oubyen en konpletman diferan Cuba? Non, konpletman diferan. Konpletman diferan. Letan ou ariv dan nenport ki landrwa, nenport ki kanton, parey mon pe dir Cuba, dan enn sa bann pti klinik, once ou dir avek en dimoun, dokter pe vin fer vizit, for them it's something ki vreman enportan. Like, zot dir, "Ok, dokter pe vin fer vizit, nou bezwen prepar kafe, nou bezwen prepar manze." Like, they, menm ou kapab dir, zot lev zot dokter lo en nivo ki, like, zot respe zot dokter. Ok? Akoz sa i dimoun ki pe pran swen ek zot, and they actually do it well. Sa ki, that's the key behind it. Konmsi kominote i kontan zot bann dokter, e zot respekte, zot pran zot konman bann dimoun enportan. Yes, yes, yes. Vreman enportan. I enn bann dimoun pli enportan dan lakominote, zot dir ou. So they actually take them seriously, konmsi. Si en dokter in dir zot sa, se sa. That's it. Dakor. Me mon aprann, Soulé, i annan zot bann Cubans ki konmans etidye medsin depi menm dan bann zenn laz 12 an, 13 an. Eski i vre sa? Ou'n vwar sa, ou? Well, not really 12 an, 13 an. Kekfwa nou pe koz dan 15 an, 16 an, par la. Akoz dan mon laklas, mon ti enn bann pli vye manrmay dan mon laklas. E mon ti actually zenn, akoz mon ti al Cuba a laz 19 an. So, letan mon ti antre, mon ti actually enn bann pli zenn, enn bann pli vye, pardon. So, ti actually annan bann ki ti annan 16 an, 15 an. E this is all about zot lakantite letan ki zot spend dan primer ek segonder. Ki nou, se en pti pe pli long, pli bokou letan ki pour zot. That is basically it. Yes. So, ou pou dir nou bann Seselwa, si oule, pour nou annan konfyans dan nou bann dokter Seselwa konman etranze, sirtou bann Kiben, parey mon dir ki mon rankontre bokou dokter Kiben lopital Sesel. Mon kapab dir, letan ou tonm dan lanmen Kiben, ou dir, "A, Senyer Bondye, mersi. Mersi Senyer, mon'n tonm avek en Kiben." This is sa ki mon eksperyanse. Petet ou krwar Seselwa i annan konfyans dan zot? Mwan, mon ti ava dir avek Seselwa to trust tou dokter lopital Sesel. Right? Akoz tou dokter lopital Sesel, zot in vin Sesel because they know how to practice medicine. Mon krwar pa si gouvernman Sesel pou met en dokter dan lopital because he doesn't know how to work as a doctor. Me selman, parey ou'n dir ou menm, Cuban doctors are very good doctors. E mon witness sa first hand. They are very good doctors, they know what they're doing, and they have, zot annan sa lanmour pour sa louvraz. So, mon pou dir zot, trust bann dokter Kiben. Trust tou dokter lopital. E osi bann zenn dokter Seselwa osi ki fer vini. Wi, natirelman. Natirelman. Rahim, mon, anfet, mon kapab dir, nou bann dimoun fidel Saturday Sport. Bonzour Sesel, Saturday Sport. Bonzour Sesel, Stéphane. E i dir mwan demann ou si ou'n fini ou letid dokter net, ouswa ou annan ankor kors pour ale, e i dir ou dabor felisitasyon pour sa karyer, e osi ki ou'n kapab, ou reisit dan ou letid. Well, Of course, letan ou study medsin, i pa zanmen aret la. Medsin i en keksoz ki keep on going, i kontinyelman sanze, i kontinyelman progrese. So, of course, ou osi ou pa kapab zis reste la, you have to move on. E of course, mon annan lide pour kontinyen mon letid pli devan, pli tar. So, of course, yes. Kote ou ti ava kontan spesyalize? Mon krwar apre 7 an, letan ou retournen, bezwen pour sa spesyalize, non? Yes, yes, yes. Mon aktyelman enterese dan urology. E annan bokou dimoun ki konfiz urology avek neurology. Urology i annan pour fer avek tou bann problenm ronyon, blad, sistenm reprodiksyon bann msye, prostat, bann keksoz koumsa. Savedir la ou pou al dan dyaliz? En pti pe pa tro, akoz dyaliz i pli for lo kote nephrology ki urology. Yes, yes. So, ou santi pour dir bann zonm Sesel, i mank, konmdir koze Seselwa ki pou kapab lev zot anler en pti pe lo kote zot lasante? Yes, definitivman. Nenport ki dimoun ki al lopital, letan i war dokter Seselwa osi, like, oh, thank God, en nou nasyon. Akoz mon ganny konpran ki mannyer ou santi ou. But yes, of course, mon toultan la pour donn konsey, toultan la pour ede dan nenport ki fason ki mon kapab pour ed nivo lasante Sesel. Yes. E pour le moman la, ou baze lopital Sesel la? Yes, yes, lopital Sesel. Ki bor ou ete egzakteman la? Well, actually, mon actually avek departman urology. Pe fer rounds ek zot, theatre and everything. Ou al theatre tou? Yes, yes, yes. Kapab gete sa bann koupe? Yes, apre serten letan ou adapte. Ay, ay, ay. Dokter Lespoir, pour mwan, en pti pe lavi Cuba. Ki mannyer i ete? Nou konnen Sesel i annan en stil lavi, bann Cuban zot, ki mannyer ou war zot viv zot lavi, zot rezerve, zot bann dimoun open, outgoing, ki mannyer? Well, mon aktyelman kontan style lavi Cuba, akoz mon en dimoun ki'n toultan kontan style lavi avan. Akoz letan ou get Cuba, nou kapab met li, son konmsi pour just give it a brief idea. I parey nivo la, kalite lavi Sesel, lifestyle lavi Sesel, 20 an, 25 an pase. Kot mon ti ankor en pti marmay, ti ankor ptipti. E mon toultan kontan sa kalite style lavi. E lavi Cuba i basically koumsa, senp. Tou bann dimoun i vreman poli, vreman akeyan. Ou pou al kot lakaz nenport ki Kiben, be it ki ou en Kiben, be it ki ou en etranze, they will treat you like ki ou zot menm, konmsi like ou zot fanmir. Ok, ou toultan ou fer ou en tas kafe, this is the first thing. En tas kafe. If you're not hypertensive, you will become hypertensive in Cuba. Avek sa kantite tas kafe ki zot donn ou. And it's very, i vreman gou konmsi pour viv avek zot. I vreman gou. Zot vreman, vreman akeyan. Sa mon kapab dir number one. Vreman akeyan. Zot toultan pare pour ed ou nenport ki fason. E sa i bann kalite style lavi ki nou ti war dan letan lontan Sesel, ki mon ti a krwar, mon krwar ki i vreman enportan ki si Seselwa i kapab retourn back to sa lifestyle, sa i ava ed nou en kantite. Me konmela Sesel nou vwar bokou Seselwa ki plito al sonnyen dan Lenn, Sri Lanka. Si zanmen Cuba ti pli pros ek nou, mon konnen petet sa long travel i en gran dezavantaz pour dimoun ki medikalman ou pa an bonn sante. Si zanmen Cuba ti pres ek nou, krwar i ti pou in the right place pour nou al rod tretman? Definitivman. Definitivman. Mon ti pou ankouraz nenport ki dimoun at any time ki zot required pour al fer nenport ki prosedir medikal aletranze, si Cuba ti pre avek Sesel, of course, mon ti pou require zot pour al Cuba. Ou bezwen viza selman pour antre laba, non? Yes, yes. Ou bezwen viza. Tou dimoun, an tou le ka. Nenport, sorti tou lasyon, ou bezwen viza pour antre Cuba. Yes, yes, yes. Be lo pri lavi li menm Cuba, eski ou santi ou'n kapab entegre? Nou konnen letan ou'n sorti Sesel, de kalite lanvironnman, pour al adapte dan en lot, ki mannyer i ete zot pri lavi? Pri lavi konpletman diferan avek Sesel. Well, i o, parey partou dan lemonn. But in Cuba, zot, le sel problenm, well, the first problem ki mon ti gannyen Cuba, se ki zot servi de currency. So ki dan pei li menm li, i annan de currency ki pe sirkile. I annan enn ki nou apel convertible, Cuban convertible, or CUC, e i annan lot ki nou apel li Cuban pesos. Right? So, one Cuban convertible i ekivalan 25 Cuban pesos. So, vwala, deza i annan sa gran dekalaz. The natives themselves, zot servi plizoumwen the Cuban pesos. So, etranze ou servi Cuban convertible. So, but anybody i kapab annan tou le de currency dan son lanmen, i pa en problenm. So, letan aprezan nou pe pran conversion Cuban convertible to US dollars, Which is the only larzan ki ou kapab sanz an US dollars, se the Cuban convertible. Ou pa kapab sanz pesos into US dollars. I ekivalan, for example, 100 US dollars, i kapab tonm apepre 88, 82 or 85 Cuban convertible. So that is basically the exchange rate, konmsi mon kapab dir. And keksoz i pa tro, tro ser. You can cope. I ase aksesib. Of course, partou i ser, me selman, you just have to adapt e konnen ki mannyer ou kapab progranm ou lekor, ki mannyer ou pou aste bann keksoz, and so on and so forth. Yes. Ou dir mwan ou ti ava kontan retourn pour al fer urology. Urology, yes. Ou pe mazinen retourn laba menm Cuba oubyen en lot landrwa? Well, mon ti a voudre retourn laba, but if mon pa ganny sa sans pour mon retourn laba, then it won't be a problem. Parey mon'n dir oparavan, it's the love ki ou donnen pour louvraz. Nenport ki landrwa ki ou ete, nenport ki landrwa ki ou ale, si ou annan lanmour pour sa louvraz, there's no way ki ou pa pou fer li. Mon annan en dimoun, i dir mwan demann ou, mon konnen si ou pou konnen, si Cuba zot fer lumbar surgery. Lumbar surgery, yes, they do it. Zot annan bann gran, gran enstalasyon, sirtou Havana, Santiago de Cuba, or Villa Clara. Sa i bann sant kot i annan bann gran, gran lopital. E menm annan international hospitals, which are private hospitals, kot ou kapab ale. Ameijeiras is one of the best hospitals ki annan Cuba. And of course, they do it. Yes. OK, OK. So, savedir, sa dimoun si ganny sans al Cuba, i kapab al rod son tretman laba? Yes, definitivman, definitivman, definitivman. Me Cuba, lefet ki i bord avek bann pei Sid Lamerik, eski ou'n kapab penetre dan bann lezot pei? Yes, of course, mon'n vizit enn de pei. Parey ou'n dir oparavan, Sesel i lwen avek Cuba. So, i pa'n toultan ki mon'n kapab aktyelman vin Sesel. So, mon'n servi sa loportinite, vi ki mon ti dan sa rezyon pour explore en pe dan larezyon, kwa. Enn de pei ki mon'n ale, Panama is one of them, Trinidad and Tobago i en lot, Grenada, bann pei absoliman Sesel, sa, Sesel. These are the Caribbean countries. Dakor. Apre Latin American countries ki mon'n pas dan enn de sa bann pei mon'n vizite. Yes, e ou kontan avek bann diferan kiltir ki ou vwar? I vreman enteresan parler letan ou parl sa bann landrwa akoz ou pe ekspekte en keksoz totalman diferan avek Sesel. But it is very shocking ki ou al sa bann landrwa e ou war ki zot kiltir preski parey. E i annan menm bann zot ki koz Kreol. Par egzanp? Par egzanp, Dominica. Ah wi. Is one of them. Kot zot aktyelman koz Kreol, and their Creole is basically parey Kreol Seselwa. So, ou konpran tou keksoz, zot konpran ou, and it's vreman, vreman, vreman nice. Finalman, konmsi koze, ou pa'n ariv Sesel, me selman ou'n ariv plis ki Sesel dan leker. Egzakteman. Pour nou terminen, Rahim, mon a dir ou ankor enn fwa felisitasyon, Dokter Lespoir. Mon ankor pe dir ou Rahim, eskiz mwan. Dokter Lespoir. Petet ankor en pti konsey pour bann dimoun, bann zenn ki pe ekoute ozordi, ki pa pe pran zot letid serye, me ki annan, nou kapab dir, zot ase malen, pour zot keksoz zot pe pran alalezer, byensir ou bezwen met tou keksoz, bezwen pran keksoz serye. La ou, mon kapab dir, ki'n sorti konman best student dan liniversite par konbyen marmay? Konbyen ti annan kote ou? Wow, mon pa ni konnen. I annan kantite. Omwen, bezwen pa la, wi, 1000, I suppose. Yes, yes, bokou plis ki sa. Bokou plis ki 1000. Akoz diferan pei. Diferan pei ti annan. E ou'n sorti best, si mon bezwen lenspirasyon, mon krwar, mwan, si mon ti ankor dan lekol, mon ti pou dir, mon pe al met mon karye parey sa garson. I need to be like him. Pour en paran oubyen en zanfan ki pe ekoute, pour zot osi petet en zour rezouir sa sikse ki ou'n pas ladan. Well, mon konsey, ou mon advice pour bann dimoun ki pe ekoute, pour bann paran, mon ti ava kontan demann zot pour motiv zot zanfan. Donn zot sa motivasyon, akoz mwan, mon paran in toultan, toultan motiv mwan. In toultan la deryer mwan pour ed mwan. I pa vedir ki fodre ou annan en kantite larzan, ou fodre ou very well off pour ou kapab edik ou piti, ou edik ou zanfan, pardon. Donn li sa sipor pour li kapab al lekol, aprann, fer sir ki i la deryer ou toultan, ou'n fer ou homework, ou pa'n fer ou homework. Si ou war li pe tonbe dan en serten field, donn li sa lankourazman, anvoy li bann extra class. Konmsi toultan la, toultan, kanmenm si ozordi i fini dan lakour avek en report 90 over 100, dir li ou ti kapab fer pli byen, ou ti kapab ganny 98. Toultan konmsi, like, keep on pushing. Akoz i pa zanmen aret la. I pa vedir ki'n ganny 90, very good, yeah. You can stop there. Akoz that's the way ki mon paran ti ete avek mwan. Toultan exigent, toultan la deryer mwan, pous mwan. pour mon kontinyen al devan. E mon remersye sa, mon remersye zot pour sa ozordi. E mwan, sa i mon konsey pour bann paran. Pour bann zanfan ki pe annan lide pran sa karyer, bann etidyan, be it ki ou dan primer, segonder, or wherever you be, mon konsey pour zot se keep on studying. OK? Mon konnen i pou difisil, mon konnen dan bann letan kot ou pou tonbe, bann letan kot ou pou vwar ki mon nepli kapab fer li anymore. But tou dimoun i tonbe dan lavi. And bann keksoz ki ou war, bann lobstak ki ou rankontre, i pa pou bring you down. I pou fer ou vin pli for. Ou kapab bouz devan. So, konmsi kontinyen struggle, pas lo sa bann lobstak e kontinyen etidye pour ou kapab akonpli ou rev. Avan mon pou dir ou orevwar, Dokter Lespoir, mon annan en dimoun in text mwan, anfet, de fwa. Premye i pa konsern, mon konnen si mon pou kapab deal avek sa, selman si mon pas avek Sesel. E sa dimoun i dir konsernan lopital Sesel, i annan de blok surgical, enn pour madanm e lot pour zonm. Kot ward madanm ti apel Hermitte, e kot pour zonm ti apel D'Urfé. Sa ti en loner, nou bann premye de dokter Seselwa. I dir la sa de non ti ekri byen par lao larantre sa de ward, mon rapel ti rantre ward Hermitte, apre ou al dan D'Urfé anler, byen ekri. I dir la prezan sa lansenny pa egziste, petet ti a byen si Minister Lasante ti a donn rezon akoz sa nepli egziste, sa lansenny, petet si sa bann ward in sanz non. Mon konnen ou pa pou kapab deal avek sa, Dokter Lespoir. Me par kont, i dir, anba kot sant dyagnoz, ou en gro lansenny lo non Prens Arab, eski nou prefere non Arab ki nou pep Seselwa? Vwala, sa i en konsern pour Minister Lasante toudmenm. E apre sa dimoun in text mwan la ankor, i dir mwan koumsa, vwala. I byen apresye, ti byen apresye, anfet, in deza zwenn nou, pour zwenn Dokter Lespoir dan Urology Clinic avek Dokter Paul, en Cuban, i dir felisitasyon Dokter Lespoir, e sa se Guy Hoareau ki'n anvoy sa de text, i dir mwan fer si mon mansyonn son non byen, Guy Hoareau ki annan sa konsern avek sa de ward, e osi ki byensir felisit ou pour ou swa karyer, e osi pour ou, nou kapab dir, ou reisit dan ou letid, ki ou'n fer Sesel fyer, mon kapab dir, e ki ou ankor kapab fer Sesel fyer, letan ou ava al aprofondi e spesyalize. Mersi bokou. Vwala, Rahim, mersi bokou e bonn sans dan ou karyer profesyonnel konman en dokter. Mon konnen lopital Sesel pa fasil, annan bann pasyan ki fasil, bann ki difisil osi. Ou bezwen bokou pasyans malgre ki ou konn ou travay byen. Pasyans, ou bezwen priye pour vin en verti dan ou lavi. Definitivman, definitivman. Vwala, Sesel, ozordi nou'n koz avek Dokter Rahim Lespoir, anfet, en zenn ki fek zwenn Minister Lasante apre ki'n fer 7 an letid Cuba, kot in osi fini konman meyer etidyan dan son liniversite kot in ale Cuba. Mon mazinen sa i bezwen lenspirasyon pour ou dan lakour ki pe mazinen pour osi al etidye aletranze e fer byen dan ou letid. Sa ti nou topik konversasyon.